この曲をですね、ある種自分の人生に対してまた世界で起きていることに対する宣言として歌っていきたいと思います。Yeah, just really see God's truth become real in our lives. 本当に神様の真理が私たちの人生に現実でリアルだということを見ていきたいと思うんですね。So let's just take a minute and pray to ask Holy Spirit to really help us to see Him, to focus on Him now. 今祈る時間を持ちましょう。主よ、どうぞ私たちのために、私たちがあなたにフォーカスし、あなたの真理を見れるように祈っていきましょう。「
You are the Lord our God. あなたが私たちの主である神です。 We worship you and you alone. あなただけを礼拝します。 God, in you is our hope, in you is our victory. あなたのうちに希望があり、あなたのうちに勝利があります。 Not just ours, but that of the world's. この世界のものでなく、私たちのものでもなく、 God, hope. Our hope is in you, also just the hope of the entire world, all the people in the world, God. Their hope is in you alone. 私たちの希望、そしてこの世界の希望はあなたになります。 We thank you, God, for that. We worship you for that. ありがとうございます。そのことをあなたも賛美します。 We say hallelujah. ハレルヤと言います。 God, just open our hearts right now to hear your word, to know your truth. 私たちの心を開いてあなたの真理を教えてください。 God, we're excited for your word today. あなたの言葉にワクワクします。 In Jesus' name I pray. イエスの名にお願いします。 Amen. Amen. As you take your seats, we can go ahead and greet one another. はい、ぜひお座りいただいて、近くの方とご挨拶してみてください。はい、皆さんこんばんは。はい、雨降ってますね。 Rainy day today. 恵みの雨です。 Showers of はい、 grace. 感謝ですね。水がないと生き Many ていけません thanks からね。 indeed. We cannot live without water. 街もきれいになります。 And it cleans the city and all of our hearts. はい、私たち心もね、 All of our みんなで外に出ましょう。 dancing in the rain and worshiping. We want そ some. れもいいかもね。はい。じゃあ一言お願いしたいと思います。 Let's pray and get into the word. 主よ、私たちは今あなたを見ます。 God, we look to you なぜならあなたが命だからです。 because you are life. あなたが愛だからです。 You are love. そしてあなたこそ私たちの道だからです。 And you alone are the way. 主よ、どうぞ私たちにはいろんな人生ありますけれども、今あなたと共にあって、そしてあなたの心に向かっていきますように。 God, lots going on in each and every one of our lives. But regardless, we just want to look to you and head towards you. そして主よ、私たちの心に触って、あなたが私たちを本当にキリストの姿へと導いてください。 Would you please touch us and lead us towards you, Jesus? イエス様の名前によって祈ります。 In your name we pray. アメン。 Amen. 皆さんはミュージシャンのマドンナを知ってますか？ Everyone knows Madonna? 詳しいな。 Yes. デレックだけ知らないみたいですね。じゃあデレックの Everyone 方に説 except 明しましょうかね。 Derek. Just for Derek here, we will explain はい。 who Madonna ね is. まあちょっと後で準備してください。はい。まあすごい売れた、最も売れたアーティストの一人だというふうに言われています。Very famous artist, singer with amazing historic sales as well. クイーン・オブ・ポップって言われて、年間80億稼ぐ Known as the みたいですね。 Queen of Pop. She had sales of over 8 billion or some large number beyond our norms. まあすごいです。 Amazing.
はい。で、そのすごい人なんですけれども、そして彼女に対してみんないろんなイメージを持っているんですね。And people had, people saw her in different ways, I'm sure. で、今から話すのは、そのティム・ケラーの偽りの神々という本の中に書いてあった引用なんですけれども、ちょっと読みたいと思います。So this next section I'm going to read is from a book by Timothy Keller called Counterfeit Gods. これ彼女の言うことですね。私は鉄みたいに強い固い意志を持っていると思うけれど、みんなはそう思うけれど、それはいつでも私は十分じゃないという恐ろしい感情を乗り越えるためのものだったと。そういう古い呪文の一つをやっと押しのけると、自分が何か特別な存在だと思えた。でもすぐまた自分なんて何の取り柄もない普通の人だっていうところに戻ってきてしまう。でもそれを繰り返し何度も経験します。私の人生における全ての動機はこの普通になってしまうことへの大きな恐れから来ています。自分が特別な人になったとしても、それをいつまでも証明し続けなければいけません。はい、いいですよ。So pop legend Madonna describes the seduction of success in her own words. I have an iron will, and all of my will has always been to conquer some horrible feeling of inadequacy. I push past one spell of it and discover myself as a special human being, and then I get to another stage and I think I'm mediocre and uninteresting, again and again. My drive in life is from this horrible fear of being mediocre. And that's always pushing me. Because even though I've become somebody, I still have to prove that I'm somebody. My struggle has never ended, and it probably never will. 彼女はコンサートをしたらもうチケットが取れないほどめちゃくちゃ人気です。So when she puts on a concert, it's next to impossible to get tickets. 彼女は最も成功して、どこに行っても VIP として扱われて、使い切れないお金を持っています。And she's the definition of success and treated like a VIP, has more money than she can use up. ね、私がいいなと思う彼女全部持っています。Everything that we may wish we get to have, she's got. だけどそんな彼女は自分は十分じゃないというふうに感じていました。But she was feeling insufficient, right? そして自分は普通だ。And felt mediocre. そして自分が普通なことが恐ろしくて、何か特別なことをしようっていうふうにいつも頑張ってたわけです。And so she always had this horrible fear of being mediocre and trying to be somebody, trying to be special. そして彼女が成功すれば、何かみんなから称賛されたら彼女の自尊心を彼女は保つことができたんですね。But when she was able to accomplish something, she was able to receive something which made her feel valuable, right? 自分は重要な人だと。自分の人生に意味があるというふうに思えるわけです。She felt important that she was significant in some way. だけどそれどれだけ成功してどれだけコンサートですごい注目を浴びてもまた彼女は同じところに戻ってくるんです。But regardless of what amount of popularity and attention she received, it was always temporary, and she found herself back in the same place. いくら成功しても、いくらお金があっても、安心して満足だと思うことは彼女はない。No matter how much success or money she achieved, she just never felt it was enough. そして彼女はそれを今でも葛藤しているし、これからずっと葛藤し続けるだろう。本人が言ってですね。And she, describes just the state of never being satisfied and feeling like she's never going to get satisfied. で、スライドあると思うんですけども、俳優のジム・キャリーはこういうふうに言っています。Looking at another celebrity, Jim Carrey, this is what he has to say. 私はみんながお金持ちで有名人になって自分が欲しいものを全部手に入れるようになってほしい。そうしたらそれらのものが答えじゃないことを分かるだろう。That I hope everybody could get rich and famous and will have everything they ever dreamed of, so they will know that it's not the answer. はい。なんか深い言葉ですね。Deep. ね、僕はちょっと言えないですけど。Yeah.
I can't speak 全部 from 持ってないで experience す of ね this. 持ってる人しかこれは言えないですよね Guess you gotta be rich and famous ジム before キャ you リー can は言っ make ていいで quotes しょう like this. はいまあどれでもいいってことなんですけど Let's take his word. まあ私たちって人ってのは自分がこれが必要だ自分にはこれがなきゃいけないっていうのが分かってると思うんですね As people, I think, we have some sense of things we need. そしてそれが自分ってベストだこれがあれば絶対にいいっていうふうに分かってると思うんです And at times when we know, yeah, that would be what's best for me. それはマドンナにとってもそうですジムキャリーにとってもそうですあこれをやれば必ずこういけばいいんだよ And at times I'm sure Madonna or Jim Carrey also felt, oh yeah, this is the way I should go towards something. でも彼らは彼女たちは自分がベストだって思ったものを得ても満足してないんです But at least looking at these two examples, they were able to achieve things that they thought would be the best, and yet were not satisfied. で私たちは彼らと同じようなレベルじゃないかもしれないですけど私たちも自分に何がベストか分かっててそれが得て私たちは満足して満たされてるでしょうか And maybe we're not at the same level in certain ways with these folks, but when we try hard and achieve something, are we truly satisfied? でこれは現代に始まったことじゃないんですね This isn't a question just for this generation. 聖書を読むと人々は何千年も前から旧約の時代から同じような傾向があったことを見ることができます Reading the Bible, we can see that from Old Testament times, thousands of years ago, people have gone through, wrestled through some of the same things. 神の民であるイスラエルは神様から大きな祝福を得てもそれでも何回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 も失敗を繰り返していきます The people of Israel received blessings, gifts from God multiple times, and yet again and again and again just stumble and fall. こっちの方がいい、こっちの方が必ずベストだって思うものを得ていって彼らは苦しみ、彼らは失敗していきます They keep thinking this other way, another way would be better somehow, and end up messing up. その原因のほとんどが偶像礼拝というものにあるわけです And the cause of those slip-ups is almost always idolatry or idol worship. 神様なんかよりこっちの方が頼りになるしこっちの方がいいぞと言ってそこを崇拝していくのが偶像礼拝というものです And idolatry, idol worship is simply thinking, oh, this other thing that is not God is better to worship and go after. そしてイスラエルは偶像を求めていって困難にあってそしてそこで苦しんで神様を求めて神様に悔い改めていくっていうパターンのものに何回も何回も繰り返されるんですね So Israel worships this other God, this idol, stumbles, falls, and then repents and comes back to God. And we see this cycle repeat over and over again. で私たち今このイースターまでのレントその受難節の時期に困難に遭う時というシリーズをしています In this season of Lent that we're in as we prepare for Easter, we're going through this series titled Encountering Hardship. 今日はですね偶像について話していきたいと思うんですね Today in particular, we're going to talk about idols. ただ一つだけ最初に皆さんに理解していただきたいことがあります But before we get into it, there's one thing I want to make sure we have a mutual understanding of. 私たちが困難に遭う時苦しみに遭う時イコールいつも偶像のせいですというわけではありません I'm not saying that anytime we come across a hardship or struggle, it's not that we're necessarily facing an idol. まあいつもそのイコールですっていうそんなシンプルなものじゃないですね I don't want to oversimplify it to an unfair extent where I say hardship equals idolatry. だけど私たちが困難に遭う時私たちは自分は本当は何にしがみついているかっていうのが浮き彫りになってきます But when we do face hardships, it oftentimes what comes to the surface is the reality of what we're trying to hang on to, what we depend on. 私たちが困難に遭う時普段は全然見えないものが深いところが照らされてそれが見えるようになるわけです It's in times of hardship that
the deeper things within us have light shed on them, and we're able to see where we're really at. 出エジプトの20章1節から3節とかに出ています。I'd like to read from Exodus chapter 20 verses 1 to 3. それから神はこれらの言葉をことごとく告げて仰せられた。私はあなたをエジプトの国、奴隷の家から連れ出したあなたの神、主である。あなたには私の他に他の神々があってはならない。And God spoke all these words, saying, I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of slavery. You shall have no other gods before me. これはめちゃくちゃ有名なモーセの十戒、10の戒めの一つ目の戒めになります。This is the first of the famous Ten Commandments of Moses. 皆さん知ってますね、十戒。 Everyone's familiar with the Ten Commandments? 有名だと思います。It's fairly famous. はい、すごくその有名で世界中にも知られている10の戒めの何よりも一番最初に来ているのは私以外を神とするなという戒めです。And of these very important and famous commandments, the first one is to have no other gods other than God. めちゃくちゃ簡単にこの箇所に来た前後の文脈を説明すると、まずイスラエルがエジプトで奴隷だったところから神様に助け出されたことです。Looking at this context, in very simple terms, Israel was under slavery in Egypt, and God rescued them. 2節に書いてますね。エジプトの国、奴隷の家から連れ出したあなたの神、主であると。God says himself, I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt. 2節で言っているのは、私があなた方を救い出した神なんだ。God saying, I am the one that saved you. そしてただ神であるだけではなくて、2節の一番最後、日本語だと一番最後、あなたの主であるというふうに書いてあります。And he's very clear also about the fact that I am the Lord your God. 神であり、主である。I am the Lord and I am your God. この主っていう言葉を少し詳しく見ていきたいと思いますね。Focusing on that word, the Lord. この主っていうのは、例えば家で例えると、その家の主人に当たります。So if we take the example of a house, for example, the Lord refers to the owner, who is the head of the house. そうですね。その家の主人であって、リーダーであって、そして中心的な人物です。He is the leader of the house, the central figure, if you will. で、辞書に書いてあるのは、主というのは支配する人という意味もあります。If you look in a dictionary, it will also probably include that person reigns over that property. また辞書に書いてあるのは、主というのは中心という意味があります。The Lord also means the center or central figure of something. 神様はただ抽象的な神っていう存在ではなくて、主であるということは中心であり、命の支配者であるという意味です。So, God is not simply God who is over all, but also the central and active head. 支配っていう言葉強いですよね。Now, reign is a very strong word. ね、この世代も私たちの世代も好きじゃないかもしれません。支配されるとか支配するっていう言葉がちょっとねアレルギーあるかもしれません。Especially in our generation, probably has a pretty negative connotation to hear reign or something reigning over something else. Yeah. だけどこの偽りの神々、ティム・ケラーから偽りの神々という本の中では私たちは何かに必ず支配されているんだ。But Tim Keller's book, Counterfeit God, explains that we are all reigned by something. Something or other reigns over each and every one of us. もし神が私たちを支配しないなら、他の何かが私たちを支配しているんだ。If God doesn't reign over us, something else will. というのも、私たちの中心にあるものが私たちの主になります。Whatever is at the center of our hearts will be our Lord. もう一回言います。私たちの中心にあるものは私たちの主になります。Whatever is at our center is our Lord. 偶像って聞くと他の宗教だったり他の神々とか像を思い浮かべるかもしれません。Maybe some of us
When we hear the word idolatry, you think of some other religion or statue that people are worshiping, that sort of thing. だけど偶像というのはその言葉だけに限られるものではなくて、すべてのものが偶像になり得ます。But idolatry is not limited to that. In fact, anything can become an idol. 同じ本の中でティム・ケラーは偶像についてこのように言いました。Tim Keller explains it in that same book. 偶像とは神よりも重要だとみなすものをすべて言います。Idolatry refers to anything that could be considered more important than God. これさえ手に入れば人生に意味を見出すことができる。これさえ手に入れば自分には生きている価値がある。生きてていいんだ。生きててよかったと心から思わせるものだ。Anything that makes you think, if only I had this one thing, then ... then I would be happy, then I would be satisfied, it would be enough, my life would have meaning. そして彼が続けているのは、私たちは何を恐れているでしょうか。 And then he asks the very simple question, what is it that we fear? 万が一それを失うことがあるとすれば、生きる価値が失われるほどのものだ。If there is anything that if you were to lose it, you would lose the hope or drive to live. また他の言い方で言うと、偶像というのは自分が最も頼りにしているものというふうに言うことができます。Or then that is your idol, or said another way, something that on which you depend on heavily. それは表面的なものではなくて、その人の中心に位置するわけです。And we're not talking about shallow things, but really things that are in the center of your heart. だからこの中心のものを失うんだったら、私生きてる価値はないって思うほどのものなんです。Because it's only because something's at the center of your heart that if it's taken away, then you would feel you don't have the drive to live anymore. 2008年の半ばには世界的経済危機が起こりました。So in 2008, of course, there was the huge, great financial crisis. その経済危機の中で、ものすごい富豪だった有名な人たちが立て続けに自殺していたんですね。And many rich and famous people committed suicide one after the other. で、詳しくは今日は話せないんですけれども、どの人たちもみんなが知っているような大きな組織のトップの人たちです。And without getting into all such details, many were heads of very prestigious financial institutions. 彼らはとんでもない借金を負ったから、もうこんな借金でも生活できないからという理由で自殺したわけではありません。And these folks didn't commit suicide because they had such large debts and felt it was impractical to repay them. 彼らはその中心にあるものを失って、そして生きる意味がなくなったのです。They lost something which was at the center of their hearts and which was, in a sense, the purpose of what they were living for. 私たちの中心にあるものは私たちの人生そのものになっていきます。Whatever is at our center becomes our life itself. ちょっとアブラハムの人生をめちゃくちゃ簡単に見ていきたいんですね。Now I'd like to look at Abraham's life, if I may oversimplify his journey. めちゃくちゃ簡単バージョンです。Super simple version. 皆さんぜひ自分で読んでみてください。Although I encourage you to read the Bible at length at another time. 創世記の12章1節から2節。Starting in Genesis 12, verses 1 to 2. 主はアブラハムに仰せられた。あなたは生まれ故郷、あなたの父の家を出て私が示す地へ行きなさい。そうすれば私はあなたを大いなる国民とし、あなたを祝福し、あなたの名を大いなるものとしよう。あなたの名は祝福となる。Now the Lord said to Abram, go from your country and your kindred and your father's house to the land that I will show you. And I will make you a great nation, and I will bless you and make your name great, so that you will be a blessing. はい、これめっちゃいい啓示ですね。Yeah, what a wonderful promise. どうですか、皆さんいきなり神様が来て、あなたもめちゃくちゃ祝福しますよ。Yeah. めっちゃ大きな祝福になりますよ、あなたもって言われたら、最高ですよね。I mean, if you receive this kind of revelation, these words of blessings, yeah, wouldn't you feel blessed indeed? この時の彼は20代半ばとか30代半ばじゃありません。75歳でした。And this isn't something Abram received when he was in his mid-20s or 30s. He was in his mid-70s. そして奥さんのサラは65歳でした。And his wife was 65. だからその祝福を受けた時、何が起きるんだと。
So when he received this blessing, he was probably puzzled, like, wow, what's going to happen from here on, you know? 75歳のおじいちゃんと65歳のおばあちゃんが慣れ親しんだ場所を出て引っ越すわけです。でどこに行くかも分かんない。Yeah, you know, the 75 and 65-year-old couple are going to leave this area that they're so very well used to, right? 行きたいですけど、僕がおじいちゃんだったら行きたくないです。もういや、ここでいいよと。I mean, if I was 75, I'd be like, oh no, God, I'm good here. しかもどこに行くか分かんないおじいちゃんおばあちゃんってなんかどうなるんだろうみたいな。And you know, wouldn't you be concerned about a 75-year-old, you know, couple taking off to an to be determined location? ここに書いてあるのは、あなたの生まれ故郷、本当に地元です。地元の地元を出て、違う場所に来なさい。I mean, this is where they grew up, and this is where their life has been, and they're going to take off from here. だから彼らは全部諦めたわけです。自分のコミュニティ、自分の、ね、親しんだ場所、その全てを諦めて出ていきました。So they're going to give it all up, right? You know, everything they're used to, really where their life is, and take off. そして神様はその後アブラハムに星を見させて、無数の星を見させて、あなたの子孫はこういう風になるんだというふうに約束します。And a little bit after this, God shows Abram a star-filled night and says, your offspring are going to be like these stars, these countless stars. 当時の文化として子孫の繁栄っていうのはとてつもない大きな成功なわけです。And in those days, you know, your offspring was a huge symbol of blessings. どれぐらいの家族がいるか、そしてどれぐらい家畜を持っているか、それが成功を表したものです。You know, how much, what a big family you are blessed with, along with agriculture and livestock, thank you, that you were blessed with was how blessings from God were quantified, right? だけど待ってもそんな啓示を終わってそれを見させてもらっても待っても子供が生まれません。But despite receiving this revelation, you know, years passed and Abraham didn't receive children. 80歳になりました。He turns 80. 90歳になりました。Turns 90. もうないでしょう。90. I mean, you know, the clock is ticking. そして100歳になりました。And then he turns 100 years old. 奥さんは90歳です。His wife's 90. 念願の子供が生まれたわけです。And finally, they have a child. 本当に奇跡の中の奇跡ですね。Miraculous, right? そしてその奇跡を彼らが経験したとき、あ、神様が言ったことは本当だったと、これからとんでもない祝福が来るぞと思ったはずです。And surely they felt, wow, God's promise is coming true. Like, this is going to be amazing, right? 奇跡なの、これがまず奇跡なの。今でも奇跡ですよね、もちろん。I mean, even nowadays, if that happened, we would say that's a miracle, right? その奇跡を経験したら、もっと期待があるわけです。本当にすごいことが起きるぞ。Yeah, so if you're promised this, and then, you know, experience that miracle, then I think your hopes, your expectations would go up. でも逆を言ったら、これからの成功、これからの祝福が全部この子にかかっています。But said another way, you know, there's a lot riding on this one child, right? On the success and the promises of a great nation, right? この息子イサクがこれからアブラハムの人生、サラの人生、そして彼らの、ね、家族の人生を祝福から祝福へと大きな成功へと導くキーなわけです。You know, this son, Isaac, is going to become, presumably, the beginning of the series of successes and blessings in the great nation. だから彼らは神様に感謝しますと。本当に全てを捨ててあなたに従った甲斐があったと。So, you know, they're thankful to God and also glad that they trusted God, right? だけど神様はとんでもない命令をします。But then God throws them into a crazy challenge. そのこれから祝福成功の全てを担っているイサクを全焼の生贄として神に捧げなさい。This Isaac,
who, you know, they're depending on for all these promises and blessings that they are now expecting, God says to sacrifice him 全焼の生贄ですよ。 as a living sacrifice, right? とんでもないことを命じます。 I mean, this is really out there. で、ここで書かれ、今日読まないですけども、神様はアブラハムに試練を与えたというふうに書いてあるんですね。You know, the Bible describes this as a trial that God gave Abraham. それを言われた後のアブラハムの葛藤だったり悩みっていうのは聖書には詳しく書かれていません。And while the Bible doesn't go into detail about the heart struggle that Abraham must have gone through, だけどそのとんでもないことを言われた彼はイサクを捧げることを決意します。we do see that Abraham does decide to sacrifice his own son. そしてある種のイサクを殺すわけですよね。殺すために、生贄とするために山に登るということです。 So he takes his son Isaac on a little trip to go sacrifice. そして本当に彼を捧げ物として殺そうとしました。 And he is about to kill and sacrifice his son. そして創世記22章の12節になります。This is that scene that we get to in Genesis 22:12. 御使いが仰せられたあなたの手をその子に下してはならない。その子に何もしてはならない。今私はあなたが神を恐れることがよく分かった。あなたは自分の子、自分の一人子さえ惜しまないで私に捧げた。He said, "Do not lay your hand on the boy, or do anything to him. For now I know that you fear God, seeing you have not withheld your son, your only son, from me." 神様は言いました。あなたが神を恐れるものであることを私はよく分かった。 God says that he knows that Abraham fears God. ここの恐れるっていう言葉は怖いなっていう恐怖みたいな恐れではありません。When it says here you fear God, we're not talking about this, oh, I'm so scared, that kind of fear. ここに書いてある恐れっていうのは愛のゆえに最も大切な思いを優先させるっていう意味なんですね。Fear here refers to love, really, which allows one to prioritize something beyond all other things. アブラハムは神様を最も愛し、最も優先し、最も大切なものとして自分の一番大切なものを捧げたわけです。Abraham truly treasures God as the most important thing in his life, more important than his son, even, and that's why he was sacrificing his son. アブラハムはこのことを通して自分にとって一番大切で、自分にとって何が一番大切であるのかというのを向き合う必要がありました。This trial enabled Abraham to face directly the challenging question of what is most important to Abraham. 究極的ですよね。I mean, you can't get more direct than this. 自分の最も愛する子を優先するのか、それとも神様を優先するのか。Whether your top priority is your precious son or God. 自分の心の最も中心にあるのは一番自分が愛する子なのか、それとも神様。What is it that is most central, most important in your heart? Is it your son or God? ティム・ケラーは本の中でまたこのふうに言っています。聖書にはヨセフ、モーセ、ダビデといったある時は神が見放したかのように見えたものの、そういった困難を通してそれぞれの破壊的な偶像との決別を経験させられた人がいます。言い換えると、そのような困難を通してしか偶像を捨てることができなかった。In the same book, Counterfeit God, Tim Keller writes like this. The Bible is filled with stories of figures such as Joseph, Moses, and David in which God seemed to have abandoned them, but later it is revealed he was dealing with the destructive idols in their lives, and that could only have come to pass through their experience of difficulty. アブラハムにとってイサクを捧げるなさいというものはとんでもない困難ですし試練です。For Abraham,
You know, it must have been an indescribable struggle and challenge to give up his son the way he did. しかしその困難に遭うとき、普段見えない隠れた自分の中に偶像が照らし出されます。But it is in such a hardship that idols in our hearts can come to the surface. そしてその困難に遭うとき、神様は私たちの偶像を扱うわけです。And it's in those times of hardships that God can deal with our idols. 私の他に他の神々があってはならない。You shall have no other gods before me. 私があなた方を救い出した主である。I am the Lord your God who saved you. 偶像は私たちを救わないし、偶像は神ではありません。Idols neither save us nor can become our God. もしかしたらね、この神様のアブラハムに対する命令に対して、神様、こんなひどいことやるとありえないでしょうと思う人いるかもしれません。Now, perhaps there are some people who, read these passages and say, "Whoa, what a horrible God that He would ask something like this of Abraham." そしてここの教えっていうのは、子供を愛してはいけないという教えでももちろんありません。And this isn't a teaching that says don't love your children. ね、他の聖書の箇所を見ても、神様は子供を殺すなんて一切ありません。If you read the entire rest of the Bible, God never tells anybody to kill any children. だけど神様はアブラハムが偶像の虜になって人生を破綻させていくところから救い出したわけです。But this is a hardship that God carries Abraham through to be able to recognize and overcome a potential idol. もう一回創世記22章12節を見てください。Let's look again at Genesis 22, verse 12. 今私はあなたが神を恐れることがよく分かった。あなたは自分の一人子さえ惜しまないで私に捧げた。For now I know that you fear God, seeing you have not withheld your son, your only son, from me. もちろん、イサクは殺されませんでした。And of course, Isaac's life was spared. そしてアブラハムは自分のたった一人の子、愛する子を捧げようとしたけど、神様はもちろんそうされませんでした。And so even though Abraham tried to sacrifice his one and only son, he was spared. だけど神様はご自分の最も愛する子、一人子を捧げたわけです。But God actually did sacrifice his one and only son. ヨハネの3章16節を見てください。Let's look at John 3:16. 神は実にその一人子をお与えになったほどに世を愛された。それを御子を信じる者が一人として滅びることなく永遠に命を持つためである。For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. 同じ一人子という言葉が出てきます。 The same only son, the same phrase only son comes into play here. アブラハムのストーリーを見るときに、よかった。もちろん神様はそうしないよねって思いますよね。In the story of Abraham, we are perhaps relieved and say, "Oh, thank goodness! Of course, God wouldn't kill Isaac." だけど神様は一人子、自分の最も愛する一人子を私たちのために捧げました。And yet, God did sacrifice and give up His own Son for us. ローマの手紙8章32節。Romans 8:32. 私たちすべてのためにご自分の御子をさえ惜しまずに死に渡された方が、どうして御子と一緒にすべてのものを私たちに恵んでくださらないことがありましょう。He who did not spare his own son, but gave him up for us all, how will he not also with him graciously give us all things? 主は私たちにすべてを与えたわけです。God gave us all things. アブラハムにとってはイサクがすべてでした。To Abraham, Isaac was everything. 彼がもし何か自分の一番のものを捧げようとしたら、アブラハムはイサクを捧げるわけです。You know, if Abraham was to think, oh, what's the biggest thing I could give up, it would be Isaac. 神様は私たちにすべてであるイエス・キリストを捧げました。And God gave up Jesus Christ, which was his everything. しかし私たちはそれが分からなくて、いつも何か足りないっていうふうに感じて、他のもので何かを満たそうとしてしまいます。But we keep not seeing that, not seeing what treasure we've been given, and keep thinking, feeling
we don't have enough. 神様が全て与えてくれているのに、私は何か足りないと思って何かを求めているんです。God gave us His everything, but we keep seeking for something else, something different. そしてそれを満たそうとする一番手っ取り早いものが偶像なのです。And the things that we go to in that state of heart are our idols. アブラハムもその信仰のプロセスの中で同じことしました。Abraham did the same thing in his faith journey. 神様の約束を待てずに、女奴隷の人と子供を設けました。それで自分の子供にしました。Losing patience, he had a child with one of his concubines. しかも、でもそれは神様の計画ではありませんでした。But that wasn't God's plan. 神様もっといい計画をちゃんと持つそうです。God had a better plan. 神様が良い方で、神様を信頼できるということが私たちできなかったとき、私たちは自分で得ようとします。When we're not able to believe God that and the good plans that He has for us, we try to get good things on our own power. 神様の目にはマドンナはもう十分すぎるほど特別で受け入れられている存在です。You know, Madonna was more than good enough and special in God's eyes. 彼女が普通であることを恐れる必要ないわけです。You know, she didn't have to fear being mediocre, as she wrote. でも神様からのその恵みと許しを受け取らなかったら他のもので満たさなきゃいけないわけです。But when we're not able to receive grace and forgiveness with open arms, we feel the need to receive from somewhere other. 皆さんどうぞこれからの1週間、自分の中心には何があるのかっていうのを考えてみてください。I just want to encourage us in the week ahead of us to reflect and think, what is it that is at the center of my heart? それは人に認められたり自分の価値を証明することでしょうか。 Is it appreciation from other people or respect or some sign that you are significant? それから自分がすごく楽で幸せなとにかく人生を送っていきたいっていうことでしょうか。 Or is it comfort? Just having a comfortable life? それから自分がプランした通りに全部それをコントロールしていって生きていくことでしょうか。 Or is it having a sense of control and the peace that comes out of knowing your life is going according to a plan? それからもっと力を得てもっと称賛を受けて生きていくことでしょうか。 Or is it power or success in certain shapes? 私たちの中心にあるものは私たちの人生そのものになっていきます。 Whatever is at the center of our hearts will become our life. 来週も続けてちょっと偶像について話していきたいと思うんですけども、 So we're going to continue in this topic of idols next week. どうぞ皆さん神様に祈ってください。聖霊様どうぞ示してください。私の偶像は何でしょうか。私が一番中心的に生きているものは何でしょうか。 But as we do, I encourage us all to really delve into that and then reflect, what is it that I'm living for? What is at the center of my heart? お願いします。 Let's pray. さっきも賛美にしていましたけども、神様あなただけが神です。 God, as we sang just minutes ago, you are God. だけど私たちのリアリティとして私たちはそれが信頼できず、あなたが良い方で良いもので満たしてくれることが信じられずに自分で満たそうとします。 But so often, despite us knowing that you are good and want to give us good things, we try to fill our own lives and satisfy ourselves in other ways. そして自分たちはもっといい方法が分かっている、もっとこれがベストだと分かっててそれを得ても満足しません。 And even when you do give us good things, we don't get satisfied or feel that way. もちろんです。もちろんそうです。 And 私たちは満足できません。 And of course, we can't get satisfied by things we reach for ourselves. 皆さん、神様あなたは私たちをそのように作ってないからです。 Because you didn't make us to be satisfied by the things of this world. 私たちが本当に満たされ、私たちが本当に十分だと喜びに満ち溢れることができるのはあなただけです。 Because the only thing that can truly satisfy us is you. 主よどうぞこのレントの機会に
私たちが本当に手放し捨て去るべきものを示してください。 In this season of Lent in particular, God, would you reveal to us that which we need to let go? そして私たちが信仰の告白として主よあなたが私の主ですということができるように導いてください。 And lead us, Holy Spirit, so that we can confess our need for you. 私たちの中心の中心にあなたが来てください。 Would you come into the very center of our hearts? 私たちの心の王座にイエス・キリストあなたがその王座を占めてください。 And would you sit on the righteous throne on each of our hearts? 主よ私たちこれ自分の力でやりません。 God, we can't do this on our own. あなたが救い主です。 You are the Savior. あなたが救い主です。どうぞ一人一人のプロセスを助けてください。 You are our Savior, and we need you. 感謝します。イエス様あなたは私を救うために来ました。 We thank you that you came to rescue and save us. だから希望があります。 And so we have hope. だから私たちは賛美します。 And so we worship you. 主よどうぞ私たちを助けてください。 Lord, save us. 感謝してイエス様の名に祈ります。 We pray with thankful hearts. In Jesus' name. ね Amen. Thanks for the livestock.
trust in you. あなたを信頼することができます。 That's why you are our hope and you are our life. Everything we need is in you. あなたが希望であり光であり、私の必要はあなたの中にあります。 God, help us to trust you for all of our satisfaction. 私たちのすべての満足があなたにあることを信頼できます。 God, it's only in you that we have any meaning. あなたにこそ私のすべての意味があります。 You alone are God. あなただけが神です。 You alone are God. あなただけが主です。 You alone love us truly, deeply. あなただけが唯一私たちを本当に深く心から愛する方です。 God, help us just to respond to that by giving our hearts to you. だからこそ私たちがそれの愛に愛を持って答えていきますように。 Thank you for giving your son for us. あなたの一人を私たちに与えてくださって感謝します。 We love you, Lord. We worship you for all that you've done. あなたを愛しています。そしてあなたがしてくださるすべてのことを賛美します。 I always sing in Jesus' name. イエスの皆によってお祈りします。 Amen. アーメン。 It's going to take a time of our tithe and offering right now. 献金の時間をしたいと思います。 And this is just a chance to give back to the Lord that He's already given us. 主が与えてくださったものを主に捧げていく時間になります。 And personally, I think it's a really good time just to trust. It's an opportunity to trust God will provide. If I give this little bit away, He's my provider. このことがね、本当に主が私たちに与えてくださる方であるということを信頼する機会になると思うので、ぜひそのことを学んでください。 If you don't understand it your first time, please don't feel any obligation. もちろん全然意味がわからない方はしなくて大丈夫です。はい、いいですかね。はい。いくつかアナウンスお願いあります。ジョージさんお願いします。Just a couple announcements to share. はい。ですね、ライフアットの方にも先ほど投稿したんですけども、2つのこれからアウトリーチが始まっていきます。First, as posted just a little bit ago in the Life at Cornerstone Tokyo Facebook group, we'll have two outreach initiatives. アウトリーチというのはそのいろんな人々に届いていくっていうことですね。Outreach, what we mean by that is reaching out to various people in love. というのもそれが私たち教会の使命であって、主と共に人々に届いていくというのが使命なんですね。Because it is our church's mission to do that. でこれから始まっていく2つの1つがアルファコースっていうのが始まっていきます。The first is regarding what's called an alpha course. でこのアルファコースっていうのはクリスチャンに興味がある、聖書に興味があるという方が対象になるコースです。This is a course that will be for people who are interested in God or Christianity. すごい面白くて分かりやすい動画を見ながらお互いにディスカッションしたり、オープンなカジュアルな雰囲気の中でやっていくコースになります。It is a casual, video-based discussion format course. で、これがどんな感じなのか皆さんちょっと想像がつかないと思うので、そのトライアルが来週の土曜日にあるんですね。お試しがあります。But it's probably hard to understand or visualize exactly what that's like. So that's why we're going to have this trial session next week. ぜひ参加してください。So please casually check it out yourselves. はい。もう皆さん参加ということで大丈夫ですかね。So since there are no objections, can I assume everyone here is going to be あ there? りがとうございます。 Yes. All right. Look forward to seeing 冗談ですよ、冗談ですよ。 Just kidding. No pressure, but you are all welcome. ぜひ参加してほしいんですね。で、そして祈ってほしいんですね。誰を誘ったらいいかなと、このアルファに。And as you attend this and enjoy it, I hope you can just have a heart of prayer, asking God, oh, okay, so we're going to do this. Who shall I invite, God? なので、来週のトライアルは教会の方を対象として、そして皆さんからまたフィードバックをもらえたら嬉しいです。So next week, this time is for our church. And after we do this trial session, if you have feedback, we're very open to that. はい、また部屋の詳細とかはアナウンスメールだったり、ライフアットの方で、Facebook で見せます。We'll share details, including exact location, etc., via the Facebook page. でもう一つのアウトリーチですね、English Time というのが始まります。The second outreach
initiative is called English Time. はい。これはですね、英語を話したり、練習する場所としてどんな方でも参加できて友達を作ったりできるインターナショナルなコミュニティです。This is an international community which we want to get going, where people can practice English and enjoy speaking in English. ここではですね、聖書だったりクリスチャンについては話しません。We're not going to specifically talk about the Bible or Christianity. ただ私たち祈りを込めてそこに参加してその関係性を作る中で神様がどのように導いてくれるのかっていうのを持つ機会にしたいんですね。But we will, prayerfully enter into that time and hope to build new and good relationships with people through this gathering. で、これ4月の1日からスタートしてまた詳細は皆さんにお伝えします。So we'll kick this off on April 1st. Details to come soon. はい。で、私たちこのイースターのシーズンが終わったら今度外に出ていくっていうメッセージのシリーズに入ってきますね。And just to give you a heads up, after this Easter season, we're going to get into a message series about going out into the world. なのでまだちょっとね、この思いがキャッチできないところもあるかもしれないですけども、少しずつね、私たち本当にこの日本の地で神様の愛を伝えていけたらなというふうに思っています。But as we'll get into in that upcoming season, we want to be a church that's reaching out in love into Japan and the world. So these are just two small ways we can start doing that together. で、まだ他にもたくさんちょっとアナウンスすることがあるんですけども、ちょっと多すぎるし長くなるので、基本的にはアナウンスメールだったり Facebook でシェアしますので、まだメールもらってないとかグループに入ってないという方は後ろの紙がありますので、そこにメールアドレスを書いてもらって、誰かに、自分たちに渡してもらえれば助かります。デリックのものですね。はい。献金箱に入れてもらってください。はい。So we actually have a lot of other things going on, announcements, so to speak, but we put those together in a monthly announcement email and also have a Facebook group called Life at Cornerstone Tokyo. So if you still don't receive the announcement emails or want to update your email address for that, please fill out that card that's at the back and you can give it to one of us or just stick it in the tithe and offering box. That would work too. はい、よろしくお願いします。Alrighty. はい。あと最後にですね、イアンさん。And last, but definitely not least, we have イアンさんはこの前結婚されましたね。イエーイ。はい、ありがとうございます。教会のみんなからですね、イアンさんにプレゼントがあります。We have a gift. はい、ぜひ前に来てください。はい、そうですね、皆さんが出演してくれた中で、じゃあ、イアンあげてください。はい。Congratulations. はい、どうぞあげてください。ありがとうございます。おめでとうございます。イアンの写真をですね、2人の結婚の写真をですね、壁に飾れるように、はい、プレゼントしたいと思います。お祈りしてもいいですか、祝福のお祈りを。はい、皆さんも心を合わせて彼のね、結婚生活が本当に主の祝福で満ちるようにお祈りしていきましょう。はい、お願いします。神様、イアンとマキさんの結婚を感謝しますし、祝福します。本当に主よ、あなたの計画です。感謝します。主よ、どうぞこの2人の夫婦があなたと共に歩み、それを楽しみ、喜び、満ち溢れていきますように。そして2人の愛が本当にキリストにあって満たされて、この2人が成功しますように。主の皆によってこの2人が成功しますように。そしてこの2人を通して神様あなたがどんなに素晴らしくて愛に満ちた方か、その栄光を表せますように。主よ、私たちはキリストの家族としてこの夫婦を祝福します。感謝してイエス様の前にお祈ります。アメン。はい、おめでとうございます。
ね、チップインしてくださった皆さん、本当に感謝です。ありがとうござい And ます。 thanks to everyone who contributed so that we could give this gift. 本当にたくさんチップインしてくださって、Amazon のギフトカードも買いました。 Really appreciate your generosity, which allowed us to add on a little Amazon card as well. はい。じゃあちょっとスモールグループのね、時間を持っていきたいと思います。So anyway, let's get into a time of small groups. 皆さん、なんかお近くの方は2、3人ぐらいで一緒になって、そのね、メッセージだったり礼拝の中で、何かこう考えたとか示されたことを分かち合ってみてください。I encourage you to find one or two people around you, and then you can talk, reflect on the message or things on your heart, and pray for each other. ですね、お互い祈って終わってください。 Okay. はい、お菓子もあるのでお菓子も取って。We also have snacks.